Таатта Ытык Күөлүгэр Иннокентий Бояров салайааччылаах эр дьон түмсүүтэ бааһынай хаһаайыстыба хотонун салҕааһыныгар субуотунньук тэрийдэ. Бу туһунан кэлэр материалга. Георгий Матананов быйыл кыстатар сүөһүтүн ахсаанын элбэтэн, хотонун кэҥэттэргэ соруммут. Салҕааһын көҥдөйүн тутуутугар оскуолаҕа бииргэ үөрэммит уолаттара кэлэн көмөлөспүттэр. Оттон ансаамбылга бииргэ ыллыыр табаарыстара биир эркин муостатын, долборугун оҥорбуттар. Бу сырыыга Ытык Күөл эр дьонун түмсүүтүттэн гиирэ анньааччылар кэлбиттэр. Уолаттар түлүпүөннээн соһутаннар үөрэ аҕай турабын. Маннык эр дьон түмсүүтэ бүгүн түлүпүөннэһэн бараннар эйиэхэ үлэлии кэлэбит хотон тутта сылдьар үһүгүн диэн истэн соһуччу үөрүү буолла. Манна түөрт киһи кэлэн көмөлөһө сылдьар. Ону таһынан икки бэйэм бу күтүөтүм, күтүөтүм табаарыһын илдьэ кэлэн өссө эбии алта киһи буолан үлэлии сылдьабыт. Бэйэм соҕотоҕун үлэлээбитим буоллар манна ый аҥарыттан ордук сылдьыам эбитэ буолуо. Бу сүөһү үлэтигэр Ассадыттан киһиэҥ ылы соло булбаппын. Георгий Иванович быйыл сайын кураан буолан уонна ойуур уота туран хаһааҥҥытааҕар да хойут оттоон бүппүт. Оттон кыһын саҕаланыытыгар тымныылар түһэн биэрбэккэ, идэһэ өлөрүүтэ, муус ылыыта эмиэ атахтаммыт. Быһатын эттэххэ, тыа хаһаайыстыбатынан дьарыктанар киһи күнүн-дьылын аттарынара айылҕаттан быһаччы тутулуктаах. Бу бүгүн биһиттэн иккиниэхэ бу хотонугар этиэн муостатын муостатын оҥоро сылдьабыт уонна этиэн долбуруктара. Биһи тыа сиригэр олорор дьоннор Уопсайынан били сүүһү ас иитэбит паттонну холобура туох диэххэ кыһыҥҥы э бу күһүҥҥү кыстык диэн баар. Ол онно холобура ким эрэ хотон туттаар, ким эрэ чоннук халханар хайыыр. Онно уопсайынан тыа иһигэр бу сүһү көрүү үлэтэ ыҥырык ыарахан. Ол онно эмиэ биһи холобура биирдиилээн бу көрө сылдьаммыт эмиэ маннык биһи көмөлүөххэйин диэн ыҥырабын. Ойуурдаах куобах охтубат, дьонноох киһи тутайбат диэн маны этэн эрдэхтэрэ. Хотон силигэ ситэн, симиллэ турбут ынахтар дьэ миэстэлэрин булаллар. Парасковья Татаринова, Степан Антастыров, Саха телевидениетэ, Таатта.